بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، ولم يلتحق بالرفيق الأعلى إلا بعد أن تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن استنى بسنته واتبع هداه إلى يوم الدين. إذن موضوعنا اليوم هو عيسى عليه السلام، هو موضوع في صميم العقيدة الإسلامية. Donc, le thème aujourd'hui, c'est Jésus, fils de Marie. بعد أن شهدت السماوات خلق إنسان بدون أب وأم وهو آدم عليه السلام، أراد الله تبارك وتعالى أن تشهد الأرض مخلوقا من أم بدون أب، حتى يظهر الله عز وجل عظمته المطلقة ويبين للبشر أن الإرادة المطلقة هي لله عز وجل. Donc, après que les cieux, ils ont assisté à la création d'un humain, son père et son mère, et qui est Adam, Allah subhanahu wa ta'ala a voulu que la terre et ses habitants assistent à une création d'un humain, d'une mère et son père, pour que toute l'humanité et tout l'univers sait que la volonté totale c'est celle d'Allah subhanahu wa ta'ala. بل أقول أن هذه الإرادة المطلقة قد بينها الله عز وجل في كل قصة عيسى عليه السلام. كل القصة بتاع عيسى عليه السلام هي دليل على الإرادة المطلقة لرب العالمين. Je dirais même que toute l'histoire de Jésus, c'est une preuve, tout ce qui s'est passé. Durant la naissance et après la naissance de Jésus, c'est une preuve de la volonté sans limite dans la semaine exorge. Bel la roule halka tabla où il avait Isa alayhi salam. Je dirais même que même avant la naissance de Jésus. Vous allez me dire pourquoi. Na'am sa'ashah. Ummu Maryam alayhi salam. Wa tu samma Hanna Zawjatu Imran. حنا زوجة عمران كانت عاقرة لا تلد، ثم بلغت سنا كبيرا حتى انقطع دم الحيض، يعني ما تقدرش تولد لأنها كبرت ودم الحيض انقطع، يعني يأست من الولادة. في يوم من الأيام وهي جالسة تحت شجرة فإذا بها ترى عصفورا يزق فرخها، يعني واحد الفرخ خرج من البيضة والاب بتاعهم يعني العصفور يطعمه. فقالت مريم: هذا الرب الذي اعطى لهذا العصفور هذا الفرخ قدر يعطيني ولد ابن رغم انني كبرت، يعني ان الاب رغم انني عاقل وكبرت. فيقول العلماء: فاذا بدم الحيض ينزل مباشره بدا الطحين، ثم لما جمعها زوجها فإذا بها تحس بشيء يتحرك في بطنها، فهنا قالت وعدت الله عز وجل، قالت له: يا ربي هذا المولود اللي راه في البطن تاعي سأجعله خالصا لك، يعني سيكون محررا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فأجاءها المخاض إلى آخر الآية. إذا فمريم عليه السلام نذرت أن ما في بطنها سيكون لله عز وجل، يعني يكون لخدمة بيت المقدس فقط محررا
معناه محرر من الدنيا، محرر من الدنيا. واذكر في كتاب مريم في سورة آل عمران: يا مريم إن الله يبشرك، إذ قالت امرأة عمران: ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. يعني امرأة عمران نذرت لله عز وجل ما في بطنها أن يكون محررا. ما معنى محررا؟ يعني يكون محرر من كل الشهوات الدنيوية ويكون خالصا لخدمة بيت المقدس. دونك كوم جي دي la puissance d'Allah subhanahu wa ta'ala et sa volonté, elle est apparue même avant la naissance de Jésus. C'est quand Anne, la mère de Marie, et c'est la femme de Imran, et Imran c'est celui qui s'occupait, celui qui présidait la prière des fils d'Israël, c'était si vous voulez leur imam, et il est de la descendance de la fille d'Ali salam. Anne, elle était stérile, la mère de Marie. Et elle a dépassé l'âge. D'ailleurs, elle n'avait pas ses mentions. Donc elle ne pouvait pas avoir d'enfant. Et un jour, elle s'est assise se reposer sous un arbre, et elle a vu un petit poussin sortir de l'œuf. Et devant lui, il y avait un oiseau. Là, Marie, Anne, la mère de Marie, elle a dit: celui qui a donné ce poussin, cet oiseau, il peut me donner un enfant, même si j'ai grandi. Et elle a dit: si, oh mon Dieu, si vous me donnez un enfant, là, il sera voué uniquement à votre service. Il sera libéré. Qu'est-ce que ça veut dire, il sera libéré? C'est-à-dire qu'il sera libéré de tous les envies de ce bâton. Donc, il sera voué au service du sortilège. Et quand elle est devenue, elle a senti quelque chose après. Elle a fait un rapport avec son mari, elle a senti quelque chose qui bouge. Mais quand elle a donné naissance à l'enfant, elle a trouvé que c'était une fille. Et là, elle a dit: oh mon Dieu, c'est une fille et non pas un garçon. Tout simplement parce que ceux qui s'occupaient des sanctuaires étaient uniquement les hommes et non pas les femmes. Mais malgré ça, comme elle a voulu, et elle a promis à Allah que son enfant il sera réservé uniquement au service d'Allah et du sanctuaire, elle a quand même donné aux gens qui s'occupent du sanctuaire. Et au sanctuaire, il y avait le prophète Zacharias a.s. Et le prophète Zacharias a.s., puisque c'était dans une version le mari de ma soeur de Marie, Mariam a.s., et dans une autre version, c'était le mari de la tante maternelle de Marie. Soit l'un, soit l'autre, du moment qu'il est de sa famille, il a dit: c'est moi qui dois m'occuper d'elle. Mais les autres, ils ont dit non. Tous, on veut s'occuper de lui. Tout simplement parce que c'était la fille de leur imam. Et c'était un grand pieux. Et c'était une famille qui était d'une grande piété. Donc, d'ailleurs, il suffit qu'elle soit de la descendance de David et Imran, il était parmi les enfants de Salomon, donc tout le monde voulait s'occuper de Marie. Donc, ils ont dit comment il faut trouver une solution. Chacun veut s'occuper de Marie Alistair. Et là, ils ont trouvé une solution. Ils ont dit: on doit faire un tirage au sort. Chacun, il prend son câlin, sa plume, il l'a mis dans un endroit. Et on envoie un enfant, il doit tirer une plume. Celui qui l'enfant tire sa plume, c'est lui qui va s'occuper d'elle. Ils ont posé leur plume dans un endroit, ils ont ramené un enfant, il a tendu sa main, il a pris une plume. Il a pris celle de Zacharias et celle. Ils ont dit non, on refait le tirage au sort. Comment on fait? Ils ont dit: on jette nos plumes dans le fleuve et la plume qui court à l'inverse du courant,
celui qui s'appuie court à l'inverse du corbeau, celui qui va s'occuper de Marie. Ils ont jeté la plume, et Allah il a voulu, il a montré encore sa volonté, et c'est la plume de Zacharia qui a circulé suivant à l'inverse du courbeau. Est-ce que vous avez vu une plume qui court à l'inverse du courant, du fleuve? Celle de Zacharia, elle a couru à l'inverse, grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Ils ont dit, on refait le tirage. Ils ont dit maintenant, la plume qui court, ces deux lits suivant la direction du fleuve, du Coran, c'est celui qui va s'occuper de Maryam alayhi salam. Et ils ont jeté la plume, toutes les plumes, ils ont, se sont dirigées à l'inverse du cours, sauf celle de Zacharia. Donc il s'est occupé de Maryam alayhi salam. Et là, il y a une question qui se pose. Pourquoi Allah il a voulu que c'est Zacharia qui s'occupe de Maryam alayhi salam? Tout simplement parce que les autres, et surtout les trois fils d'Abdiali, qui se sont moqués de lui, ils l'ont insulté et ils ont incité les enfants à lui jeter des pierres. Imaginez le prophète sallallahu alayhi wa sallam qui marche entre je ne sais pas combien de personnes, il y a quelqu'un qui le frappe, l'autre qui crache dessus, l'autre qui l'insulte, et les enfants avec des pierres. À chaque fois que le prophète sallallahu alayhi wa sallam posait son pied par terre, il y avait des enfants qui lui frappaient le pied. Quand il pose le pied gauche, imaginez ce test du prophète sallallahu alayhi wa sallam, personne ne peut le supporter. Personne ne peut supporter ce qu'il a supporté Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Donc, Maryam alayhi salam, le test il était suivant sa vie. Donc elle est partie très loin d'Égypte. Et les douleurs de l'accouchement, elle les a senties devant un palmier. Donc elle s'est appuyée sur ce palmier. Et elle s'est passée sous ce palmier. Et les savants disent, il y a deux versions, il y a une version qui dit que ce palmier, il n'y avait pas de date. C'était un palmier qui était mort. Et dès qu'elle s'est assise sous ce palmier, Allah subhanahu wa ta'ala lui a redonné la vie. Et il a fait couler un ruisseau sous le pied de Marie. Et les dattes, ils ont poussé sur le champ. Il y a une autre version, ce sont les gens qui essayent d'être raisonnables, ils ont dit non, c'était un palmier normal, mais seulement c'était en hiver, parce que la naissance de Issa al-Islam c'était en hiver. Et donc, il disait qu'il n'y avait pas de pâte. C'est impossible qu'il y ait de pâte. Donc, il est là qu'ils ont poussé sur le champ. Et ça aussi, c'est une preuve de la volonté d'Allah et de la puissance d'Allah. Donc, nous les croyants, quand on voit ça, tout ce que nous raconte Allah Subhanahu wa ta'ala dans la sourate de Maryam et de Ali Imran et dans d'autres sourates, on a du courage quand on voit notre faiblesse maintenant dans le monde. Et on sait que Allah Subhanahu wa ta'ala, Inch'Allah, ça va venir. Et les musulmans, ils reviendront au temps comme ils étaient avant. Et donc c'est une roue qui tourne énormément. Il y a des hauts et des bas pour la nation musulmane. Mais même quand il y a des bas, les vrais croyants, ils resteront toujours accrochés à la porte d'Allah. Et celui qui s'accroche à la porte d'Allah, il ne craint personne. Il ne craint personne. Donc, Maryam alayhi salam, quand elle s'est arrivée, elle a donné naissance à Isa alayhi salam, là, sa souffrance a été indescriptible. Tu ne peux pas décrire la souffrance de Maryam alayhi salam quand elle a pris son enfant entre ses mains. Et elle imagine ce qui va lui arriver avec son père. Donc là, elle a espéré être morte et oubliée. قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Donc elle a espéré être morte avant qu'elle donne naissance à cet enfant et qu'elle soit oubliée par tous les gens et que personne ne se rappelle d'elle. Mais attention, le soutien d'Allah, c'est le croyant. Allah, il te teste.
il teste les frères. Des fois, je suis subhanallah, il y a un frère qui est venu me voir. C'était le jeudi, je crois. Non, c'était le mercredi. Tout simplement parce que c'était à 1h du matin et, soi-disant, son fils, il avait un grand problème. Bon, je suis parti avec lui à 1h du matin et j'ai vu les gens qui pleuraient, etc. J'ai dit à ce frère, peut-être que Allah, avec ce problème, il a voulu du bien pour vous. Avec cet enfant. Parce que c'est des frères quand même qui oublient des fois la prière et des femmes qui oublient le hijab et qui croient que la France elle va durer, ce moment il va durer. Je lui dis peut-être, pourquoi vous pleurez? Pourquoi vous faites dans cet état? Ça, c'est un test d'Allah. Et peut-être le vendredi, il est venu, juste avant le jour. En pleurant le père, il a dit voilà, c'est un djinn qui est possible, je ne sais pas quoi. Il est parti chez un imam, l'imam lui a dit le djinn, il a parlé, je ne sais pas. Une histoire à la dormir debout, moi je ne comprends pas tout ça. Je m'excuse, ça, puisqu'il me permet de dire que ça existe, et vous dites ça existe, mais je crois qu'on fait trop. Bon, je lui dis, il a parlé, il a dit oui, il a dit si je sors de garçon, je rentre dans le corps de sa sœur. Il dit ça, on va voir. Ramène-moi là aussi, et tout ça, il y avait rien de tout ce qu'on ensemble. Quand on est parti, hier je suis parti, je lui ai dit que ton fils, il n'a rien du tout. Ton fils, tout ce qu'il veut, c'est qu'il veut être un petit peu gardé. Fais-le sortir, et tu verras qu'il n'y aura rien du tout. Et vous, alhamdulillah, c'est Allah subhanahu wa ta'ala, j'ai dit même à la fin. Maintenant, vous portez un foulard. À chaque fois que je rentre, je suis rentré deux fois. Il y a alhamdulillah la télévision, pas dans le papa, le caca. Directement, c'est la mère, le caca. Et maintenant, je vois le livre du Coran et votre mari, il faut lui faire la prière. C'est Allah subhanahu wa ta'ala qui a voulu que vous soyez dans le prochain. Donc, les tests d'Allah subhanahu wa ta'ala, ça ne veut pas dire quand il y a un problème, tu es en manque d'argent. Ne crois pas, c'est une mauvaise chose. Allah subhanahu wa ta'ala, quand il t'aime, quand il déteste quelqu'un, il le laisse. Vivre comme il veut dans ce moment, il lui donne de l'argent. Et c'est Allah qui le dit. Wa umli lahum inna kaydi matin. Ceux que Allah subhanahu wa ta'ala il les laisse. Il les laisse s'enrichir avec le riba, avec les transactions à risque, avec tout ce qui est haram. Mais quelqu'un qui est aimé par Allah subhanahu wa ta'ala, celui que Al-Inaya d'Allah a précédé, Allah subhanahu wa ta'ala le laisse. Quand il le voit dévier du bon chemin, Allah il peut lui serrer un petit peu financièrement pour qu'il revienne à sa religion. Il peut lui donner une maladie. C'est comme Ayyub alayhi salam. Quand il dit s'il a dit à sa religion, quand Allah il est en train d'adorer parce que tu lui as donné des enfants, parce que tu lui as donné une femme, parce que tu lui as donné de la richesse. Laisse-moi un petit peu l'éprouver. Allah sa religion, il l'a laissé. Au début, qu'est-ce qu'il a fait? Et là, brûler tout le bétail de Ayyub alayhi salam. Il est parti chez Ayyub. Est-ce qu'il lui a dit? Il a dit, oh Ayyub, ce Dieu que tu es en train d'adorer, il a repris toute sa richesse. Il t'a appauvri. Ayyub lui a dit, c'est lui qui me l'a donné. Je le remercie quand il me l'a donné. Et c'est lui qui l'a pris. Et je le remercie quand il l'a pris. La deuxième fois, il lui a dit, laisse-moi tuer ses enfants. Et il a fait tomber un mur sur ses enfants. Et il est venu chez Ayyub. Il lui a dit, oh Ayyub, ce Dieu que tu es en train d'adorer, il a tué tes enfants. Il lui a dit, subhanallah, il y avait une partie de mon cœur qui était réservée à mes enfants. Maintenant qu'il les a pris, tout mon cœur il est pour Allah subhanahu wa ta'ala. Il n'y a pas un autre amour que celui d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et puis, il a soufflé sur Ayyub alayhi salam et il est tombé malade et on dit que sauf la langue de Ayyub et son cœur qui sont restés intacts. Et Ayyub, il n'a pas cessé de remercier Allah subhanahu wa ta'ala et d'invoquer Allah subhanahu wa ta'ala. Et Allah subhanahu wa ta'ala, quand il a vu le test de Ayyub, et Ayyub, il a patienté. Allah subhanahu wa ta'ala lui a donné plus que ça. Dans ce moment, Allah subhanahu wa ta'ala, quand on remercie Allah subhanahu wa ta'ala,
Et quand on patiente et ça veut dire on réclame pas quoi sur les origines de quelque chose, Allah subhanahu wa ta'ala, il nous remercie ici, dans ce moment, avant le delà. C'est-à-dire qu'il nous récompense dans ce moment avant le delà. Donc Malik alayhi salam, le test qu'il était énorme. Et alors espérer mourir avant que Issa soit né. Vous allez me dire, Malik en était d'une grande piété. Comment ça se fait qu'elle n'a pas réussi dans le test? Un bon monsieur. Les savants, ils ont dit, de ce verset coranique, on peut espérer la mort quand il y a la fitna. C'est quoi la fitna? Quand tu sais que tu es une fitna qui peut te dévier du bon chemin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Quand tu sais, c'est pour ça que d'ailleurs le prophète s'est dit, quand vous voyez le fitna, restez chez eux. C'est-à-dire, le meilleur endroit, c'est de rester chez toi. Il a dit que la meilleure personne, c'est celui qui a un bétail et qui est écarté des gens et il suit son bétail. Tout simplement pourquoi? À cause de la fitna. Parce que la fitna, elle est énorme. La fitna, elle est énorme. Et surtout en ce moment-là. En ce moment, des fois, tu ne sais même pas, elle est où la vérité? Et pourtant, la vérité, elle est dans le Coran et dans la Sunna. Et la fitna, c'est quoi? C'est quand les musulmans, ils sont dispersés. Quand les musulmans, ils sont divisés. Et d'ailleurs, c'est le hadith, il est clair du prophète Mahdi. Quand tu vois les musulmans, chacun prenant uniquement de son avis, attention, là, tu peux te retirer et rester avec le Coran et la Sunna. Et d'ailleurs, c'est pour ça que l'imam Malik, quand il s'est retiré, on lui a dit, pourquoi tu t'es retiré? Il lui a dit, c'est pas tout le monde qui peut dire la raison pourquoi il s'est retiré. Donc, Malik alayhi salam, elle avait peur de la fitna. C'est pas qu'elle n'a pas accepté la décision d'Allah subhanahu wa ta'ala, non. Mais Allah subhanahu wa ta'ala, qu'est-ce qu'elle a fait pour venir? Quand elle a passionné, il lui a demandé, c'est-à-dire quand elle a dit ça, elle aurait préféré mourir après la naissance de Isa alayhi salam et qu'elle soit oubliée des gens. Soit Jibril dans une version, soit Isa alayhi salam dans une autre version, qu'il a appelé pour lui dire ne sois pas triste. Et secoue le palmier. Ils vont tomber sur toi des dattes, et tu as sous tes pieds un ruisseau. Mange et bois et sois tranquille. قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها في قراءة فناداها من تحتها وفي قراءة فناداها من تحتها وصل لك ديس كسي جبريل il y en a qui disent que c'est Isa. Et la version, en réalité, qui a été suivie par beaucoup de savants, que c'est Jibril. Parce qu'ils disent que Isa, il a parlé la première fois, quand il était devant les fils d'Israël. فَنَدَاهَ مِنْ تَحْتِهَا أَلَّا تَحْزَنِي قَدْ جَعَلَ رَبُّكِ تَحْتَكِ سَلِيَا. Sélia, Allah il a fait en dessous de toi une Sélia. Sélia, c'est un fleuve. C'est un ruisseau qui coule et qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il l'a créé pour Maryam alayhi salam. قَدْ جَعَلَ رَبُّكِ تَحْتَكِ سَلِيَا. وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تَسَاقَطْ. Alors, comme Maryam alayhi salam, elle peut secouer la palme.
Elle ne peut pas. Et en plus, la fatigue, la faim, et elle est malade. Elle vient de donner naissance à un enfant. Alors c'est logique. Donc, c'est très difficile. Mais elle, elle a fait le geste. Elle a fait le geste. Et c'est Allah qui a secouru le ballon. C'est-à-dire pour nous, parce que moi, quand je raconte les histoires des prophètes, il faut tirer les leçons quand même. Nous, quand on lit le Coran, comment on lit le Coran? Et pourquoi on lit le Coran? Le Hassan al-Basri, c'était l'élève de l'Ibn Mas'ud. C'était Sayyidou Tabi'in, le meilleur des Tabi'in. Hassan al-Basri, c'était l'élève de l'Ibn Mas'ud, radiyallahu anhu. Il a dit, j'ai étudié le Coran et j'ai appris le Coran avec Ibn Mas'ud. C'est Ibn Mas'ud qui a appris le Coran à Hassan al-Basri. Il a dit, ça c'est Hassan al-Basri qui parle, il a dit, « Kuntu asma'u al-Qur'an min fami Ibn Mas'ud. » J'entendais le Coran de la bouche de Ibn Mas'ud. « Thumma irtaqaytu » Puis j'ai évolué. « Fa asbahtu asma'u al-Qur'an min fami Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. » C'est Ibn Mas'ud qui dit. Donc, mais il l'entendait du prophète. Il a dit, j'ai évolué et j'entendais le Coran de la bouche du prophète. Comment ça se fait que c'est Ibn Mas'ud qui récite et lui, il sent comme s'il est en train de l'entendre du prophète. Parce que l'amour du Coran, il a grandi dans son cœur. Puis il a dit, فَرْتَقَيْتُ فَأَصْبَحْتُ أَسْمَعُ الْقُرْآنَ مِنْ جِبْرِيلَ مُبَشَرًا. J'ai évolué, j'ai commencé à entendre le Coran du Jibril. ثُمَّ ارْتَقَيْتُ فَأَصْبَحْتُ أَسْمَعُ الْقُرْآنَ مِنْ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ. J'ai évolué et j'ai entendu le Coran d'Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que ce Coran, Ibn Mas'ud me dit, Ibn Mas'ud, quand il lisait le Coran, ou bien il l'écoutait, c'est Allah qui nous donne les ordres. C'est bien de réciter le Coran, mais ce n'est pas uniquement nous, c'est-à-dire nous, on récite le Coran pour l'appliquer. Ce sont des ordres d'Allah Subhanahu wa Ta'ala. C'est Allah qui nous parle. C'est la seule parole d'Allah Subhanahu wa Ta'ala qui reste sur terre. C'est la seule parole intacte qui n'a pas été touchée. C'est le Coran. Et c'est la solution derrière de l'humanité. Et le Coran, c'est là où on est en train de raconter l'histoire de Maryam alayhi salam. Est-ce que nous, on était avec Maryam, il y a des gens qui ont assisté à la naissance de Maryam. Ils ont assisté à la naissance de Isa, ils n'ont pas cru. Mais nous, on croit. Pourquoi? Pourquoi nous on croit? Et on doit croire. Parce que les musulmans, ils voient avec quoi? Avec tes yeux. Tes yeux, ils peuvent te mentir. Avec notre cerveau. Notre cerveau, il peut nous mentir. Il y a une seule chose qui ne peut pas nous mentir, c'est le Coran. Et quand j'ai dit le Coran, c'est le Coran et la Sunna, attention. On ne peut pas séparer le Coran de la Sunna. Donc, il y a une seule chose qui ne peut pas. Et d'ailleurs, la preuve est dans le Coran. Allah subhanahu wa ta'ala, je l'ai dit au prophète sallallahu alayhi wa sallam. Alam ta, kayfa fa'ala rabbuka bi ashabi al-fil. Allah il dit au prophète, est-ce que tu n'as pas vu ce que Allah il a fait aux gens de l'élève? Le prophète n'était pas présent, n'était pas né. Le temps dit, pourquoi? Il lui a dit, est-ce que tu n'as pas vu? Normalement, il lui dit, est-ce que tu ne sais pas? Est-ce que tu n'es pas au courant? Mais pourquoi il lui dit, est-ce que tu n'as pas vu? Un autre. Pourquoi? Pourtant, n'était pas là le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Amina peut-être, elle était même pas enceinte. Et Allah, il lui dit, n'as-tu pas vu ce que Allah? Pour dire quoi? Que bien Mohammed, que ce Coran, il est plus vrai que les choses que tu vois. Et Allah il dit à nous, les musulmans, que vos yeux, ce n'est pas les deux qui sont dans vos têtes. Vos yeux, c'est le Coran. Vos yeux, c'est voir Allah subhanahu wa ta'ala. C'est la parole d'Allah subhanahu wa ta'ala qui est vos yeux. Et d'ailleurs, je donne un exemple, et après on passe. Abu Hamid al-Razi, au début, avant qu'il écrit Ihya al-Din, il a utilisé la philosophie. Il a dit, moi je vais le croire uniquement aux choses que je vais voir.
Il a commencé à chercher l'existence d'Allah subhanahu wa ta'ala avec ses yeux. Ah, il a vu la lune. Il a dit, ah non, mes yeux, ils sont en train de me mentir. Mes yeux, ils mentent. La lune, quand il a appris qu'elle est presque comme la terre, et quand il la voit en haut, il la voit comme à la taille d'un homme. Il a dit, mes yeux, ils mentent, que montre que la lune, elle est tout petite. Mais pourtant, elle est presque comme la terre. Donc mes yeux, ils sont en train de me mentir. Je ne peux pas leur faire confiance. Puis il a dit, je vais faire confiance uniquement à la raison, uniquement à mon cerveau. Et un jour, il voyait le nombre de l'être humain, ou bien d'un mur. Le cerveau, il te dit que l'ombre ne bouge pas. Il est stable. Et puis, soit il a vu que soit l'ombre, il s'allonge, ou bien se raccourcit. Et donc, l'ombre, il bouge, et mon cerveau, il m'a menti. Et à la fin, après beaucoup de recherches, il a trouvé que la seule chose qui ne peut pas mentir, qui ne peut pas se tromper, c'est le corps, c'est le livre d'Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nous, quand on parle de Maryam, comme si on la voit. Donc, Maryam, alayhi salam, elle a espéré mourir. Et bien sûr, Jibril lui a dit, c'est pas la peine de t'attrister. Mange les pâtes. Et subhanallah, ici il y a une découverte scientifique. Ils ont dit que la femme, il y a Sidochi, le meilleur fruit pour la femme, c'est les pâtes. Pour voir que ce n'est pas une coïncidence, que ce n'est pas une coïncidence qu'elle s'est assise sous un palmier. Pourquoi elle ne s'est pas assise devant un palmier? Pourquoi pas devant un autre arabe, mais sous un palmier? Ils ont dit, beaucoup de savants, ils ont dit, le meilleur repas pour la femme qui a ses logis, ce sont des dates. Donc, elle a mangé de ses dates, elle a bu de l'eau, et qu'est-ce qu'il lui a dit? Qu'est-ce qu'il lui a dit, Jibril? Si tu vois quelqu'un, désigne ton fils. Un enfant qui est dans le berceau. Bon, elle a pris son enfant, et elle est descendue en ville, chez les fils d'Israël. Et là, ce qu'elle a entendu, personne ne peut le supporter. Elle est venue chez son peuple, l'enfant concerné. Oh Marie, vous avez fait quelque chose d'énorme. Vous avez fait un grand haram. Vous avez fait un grand péché. Vous qui montrez la piété, vous qui êtes un exemple, vous avez fait ce haram, etc. Donc ils l'ont attrapé. Ya Mariam, il a fait Shaykhan Fariya. Ya Uftaharon. Ya Uftaharon, ils ont dit qu'il y avait quelqu'un en son temps qui s'appelait Haram, qui était d'une grande piété. Et toute sa vie, c'était d'adoration. Il y en a qui ont dit non, ils l'ont comparé à Haram, le frère de Moussa, qui était d'une grande piété. Ya Uftaharon. Vous, qu'on vous identifiez. Ahram a dit cela pour sa piété, il y a Ukhtaham, mais elle est la boucle de la salle. Ton père n'était pas quelqu'un de mauvais. Mais elle est la boucle de la salle, ou mais elle est la boucle de la salle. Et votre mère n'était pas une femme de haram. Imaginez une femme au milieu de tous ces gens, et tous en train de la critiquer, de lui dire que des choses blessantes. Elle, qu'est-ce qu'elle a fait? Elle a désigné Isa alayhi salam, passons. Là, ils n'ont rien compris. Comment on peut parler à un enfant dans le berceau? Un enfant qui vient de naître. Mais comme on a dit, la volonté d'Allah subhanahu wa ta'ala, elle n'a pas de limite. Allah subhanahu wa ta'ala, quand il veut quelque chose, il découle, fait soit et soit. Donc, le problème n'est pas dans la décision d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, mais chez nous. C'est-à-dire, nous, quand on change d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, il va tout changer. Donc, elle a patienté, elle a fait ce qu'Allah sallallahu alayhi wa sallam lui a recommandé, Allah sallallahu alayhi wa sallam lui a fait une solution. Elle a désigné Isa alayhi wa sallam, lui a fait sortir de la nourriture, lui a donné de l'eau uniquement pour elle, et puis, il lui a dit, désigne Isa alayhi salam, c'est lui qui va répondre, c'est pas lui.
Et nous, le musulman, quand il patiente, il suit les recommandations du Coran et de son messager, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala, il te donnera, lui, il te donnera les solutions de tous tes problèmes. Ibn Mas'ud alayhi salam, quand son âme l'avait un âme, quand son âme il ne veut pas le suivre, il ne disait pas que l'âne il a fait la prostate. Ou bien il disait, j'ai fait quelque chose qui est mauvais envers Allah subhanahu wa ta'ala. Il commence à chercher. Qu'est-ce que j'ai fait que Allah subhanahu wa ta'ala n'aime pas? Qu'est-ce que j'ai fait qui est contraire à la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam? Nous sommes allés chercher les erreurs chez lui. Même quand sa femme, elle fait la tête ou bien elle fait des. Tous les sahaba, ils cherchaient les fautes pour elle. Nous, on cherche les erreurs chez nos frères. Nous, on cherche les erreurs chez les autres. Mais on ne les cherche jamais en soi-même. Comme le faisait le salaf salih, les sahaba. Omar Khattab il leur disait, Rahimallahu Rihan, Rahimallahu Rihan, et Dali Rondou. Qu'Allah bénit celui qui me montre nos erreurs. Nous, si quelqu'un maintenant il va me montrer mes erreurs, ça y est, je vais le regarder de travers. Et pourtant, c'est ça ce que cherchent les sahabes. Et on cherche les erreurs des autres. Donc, elle, quand elle a fait les recommandations de la Sahara Zéogène, Allah Sahara lui a dit. Et quand ils l'ont insulté, ils l'ont humilié à la désignée, ils lui ont demandé pourquoi tu as fait ça, à la désignée, son fils dans le berceau. Et Allah Sahara Zéogène, il a fait parler Issa alayhi salam avec des paroles d'une sagesse énorme. Comment on peut parler à un enfant qui est au berceau? Et Issa s'est dit qu'il a répondu. Je suis l'esclave d'Allah, ou bien le serviteur d'Allah. Mais ceux qui ont traduit, la plupart, ils ont dit l'esclave d'Allah. Donc il leur a dit, je suis l'esclave d'Allah. Les savants, ils ont dit pourquoi? Issa, il a commencé par ça. Je suis l'esclave d'Allah. Parce que Allah, il sait. Allah, il sait qu'il y aura des gens qui disent que Issa, soit c'est le fils d'Allah, ou bien c'est un Dieu, c'est Allah le meilleur, ou bien c'est un parmi les trois. Donc Allah il le savait. Et c'était la première réponse de Issa alayhi salam. Je ne suis pas le fils d'Allah. Je ne suis pas Allah. Pourquoi? Et c'est impossible. Même la raison. Même la raison. Tu ne... Impossible que Allah puisse avoir un enfant. Nous les humains, on a besoin d'enfants. Pourquoi? Parce que nous, on a un début et on a une fin. Puisqu'on a un début, moi il y a 54 ans, j'étais pas là. Et j'ai une fin. D'ici peut-être 30, je ne sais pas combien de temps, je ne serai pas là. Et toi aussi, tu ne seras pas là. Donc, pour que la vie continue sur cette terre, il faut qu'il y ait de la descendance, bien sûr, pour assurer la continuité de cette vie. Il nous faut des enfants, sinon la vie va s'arrêter sur terre. Mais Allah subhanahu wa ta'ala, Allah il n'a ni début, ni fin. Et puisqu'il n'a pas de début, Allah il n'a pas de commencement. Allah il dit, c'est quoi? C'est le premier. C'est quoi le premier? C'est-à-dire 1, 2, 3. Allah c'est le premier, c'est-à-dire Allah subhanahu wa ta'ala, parmi ses attributs, c'est l'ancienneté. Et c'est quoi l'ancienneté? On verra Allah subhanahu wa ta'ala. L'ancienneté, ça veut dire que Allah subhanahu wa ta'ala n'a pas de commencement. C'est vrai que l'esprit humain ne peut pas supporter ça, il ne peut pas l'imaginer. Allah subhanahu wa ta'ala, il n'a pas été précédé par un livre. Allah azza wa jalla lam yusbaq bi adam. Wa li hadha lamma su'ila 'alika radallahu ja'al qal la hiya ya amil mu'minin. Ma ad-dalil 'ala wujud Allah? 'Ala wujud Allah. Ya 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 amil mu'minin, ma ad-dalil 'ala wujud Allah? Qal
ومتى غاب سبحانه حتى تسألني عن وجوده؟ متى غاب؟ تشبك ايش انا باش تسألني عليه؟ متى بدا؟ دونك سي بو سا كونت اون ديموندي على علي ولي علي وامير المؤمنين. كالي لا بروف دو ليكسيستونس دالله؟ Il leur a dit, et comptez s'il a été absent pour que vous me demandiez la preuve de son existence. Allah, il était toujours là. Et puisqu'il était toujours là, c'est pas qu'il y a de l'autre. Donc, il a dit, puisqu'il n'a pas d'élu, donc il n'a pas de femme. Donc, Allah, il n'a pas de femme. Donc, il n'a pas besoin de descendance. Il n'a pas besoin de quelqu'un qui le remplace. Allah subhanahu wa ta'ala, je ne sais pas comment. Donc, Isa a dit, Inni abdullah, atani al-kitab, je suis l'esclave d'Allah subhanahu wa ta'ala, qui a fait descendre sur moi le livre. Est-ce que le livre, en ce moment, il était déjà descendu? Est-ce que l'évangile, il était déjà descendu? Est-ce que le Nouveau Testament, il était déjà descendu sur Isa al-Islam? Pourquoi Allah n'a pas dit, Allah il va faire descendre sur toi le livre? Normalement c'est ça. Il va descendre sur toi le livre. Et non pas, il a fait descendre dans le passé. Tout simplement pourquoi? Parce que Allah se voit, si tu me dis maintenant toi, telle personne, elle va venir. Pourquoi? Parce que tu n'es pas sûr. Telle personne, peut-être qu'elle ne vient pas. Si Allah il décide qu'elle ne vient pas, elle peut avoir un accident, elle peut tomber malade. Elle peut avoir un invité, il peut s'égarer, la voiture peut tomber, donc on n'est pas sûr qu'elle vient. Mais Allah subhanahu wa ta'ala, quand il décide quelque chose, personne ne peut l'empêcher. Allah il a décidé de descendre. Le livre, comme il l'a dit la manière. Allah dit à Jibril, comment je peux avoir un enfant? Et j'étais pas marié, et j'ai jamais été touché par un homme. Allah il lui a dit, Jibril, ça a été décidé par Allah subhanahu wa ta'ala. Il a été décidé par Allah subhanahu wa ta'ala. Il n'y a pas de discussion. Ça a été décidé. On ne peut pas changer les ordres d'Allah subhanahu wa ta'ala, les décisions d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, Atalia al-Kitab, Atalia dans le passé. Mais il va mieux dans le venir. Mais puisqu'Allah subhanahu wa ta'ala a dit, qu'il va descendre le livre, il va descendre. Comme si tu le vois devant toi. Allah il a dit dans le Coran que Jésus, il a parlé dans le berceau, il a parlé dans le berceau. Il a parlé, il a dit il a fait descendre. Je suis l'esclave d'Allah subhanahu wa ta'ala. Il a fait descendre sur moi le livre. Il a fait de moi un prophète. Il est encore en mission. Il n'est pas encore prophète. Mais Allah il a décidé qu'il sera prophète. Il a fait de moi quelqu'un de béni. Pourquoi béni? Parce qu'il savait qu'il y aura d'autres qui disent que Hachatou, c'est un bâtard. Annahu ibn Zina. Ça a été dit. Issa, maintenant, ils se sont divisés en trois versions. Il y a la première version qui dit que c'est le fils d'Allah. D'ailleurs, les chrétiens, ils ont eux-mêmes ont trois versions. Les chrétiens, ils ont dit le fils d'Allah, ils ont dit un parmi trois, la Trinité, ils ont dit que c'est Allah. Donc, il y a le deuxième, ceux qui ont dit que c'est pas vrai, que c'est pas le fils d'Allah, mais si Youssef al-Najjar qui a fait du zina avec Maryam al-Issa. Et d'ailleurs, jamais une maison n'a eu de problème et de souffrance comme la maison de Zakaria al-Issa, en ce moment. Quand Maryam est descendu avec l'enfant, tous, ils ont dit, de la qui ont dit que c'est Youssef al-Najjar, d'autres ils ont dit que c'est Zakaria al-Salam, le prophète d'Allah al-Azawajal. Ils l'ont accusé d'adultère. Donc, il y a la troisième version, et qui est la vérité, et qui est dans le Coran.
Parce qu'il n'y a pas de vérité à part le Coran. La vérité existe dans le Coran et dans la Sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Allah nous a dit que celui qui fait le commerce avec le riba, il va déclarer la vérité à Allah sallallahu alayhi wa sallam et à son messager. Et il a dit, الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Celui qui mange le riba tout en le sachant, là quand il va se relever, il va se relever comme celui qui est possédé par le bien. Il y en a qui ont dit, les savants, il y en a qui ont dit que ça, le jour de la rétribution, quand on sortira de la terre. Il y en a d'autres qui ont dit non. Dans ce moment. Et quand on voit ce qui se passe maintenant, l'humanité, elle se comporte comme celui qui est possédé par le bien. Elle ne peut pas se relever là. Et pourtant, l'argent, il est là. Il y en a qui disent qu'il y a la pauvreté. Il n'y a pas de pauvreté. Jamais. Il n'y a eu de richesse comme aujourd'hui. On voit d'ailleurs, j'ai entendu qu'un entraîneur il est venu, on lui a donné 700 000 euros par mois. J'ai entendu qu'un joueur, il a été racheté par un pays 232 000 euros par semaine. Il y a énormément d'argent, énormément. Mais tout le monde est en peur. Tout le monde ne peut pas se relever. Pourquoi? Parce que c'est une guerre d'Allah et de son messager. Et que la guerre, elle n'est pas déclarée complètement. Allah, il est en train de montrer, et subhanallah, quand j'ai lu, vous allez peut-être le lire, le porte-parole du Vatican. La porte-parole du Vatican. Je ne sais pas si vous avez entendu ça, mais peut-être que ça va aller. Alors, on lui a demandé quelle est la solution. Et c'est une économiste, la porte-parole du Vatican. Ils lui ont dit, quelle est la solution maintenant au problème? Elle leur a dit, la seule solution, c'est qu'on applique la charia islamique dans les pays. Ça, c'est une parole de la représentante du Vatican, pardon. Et cette parole, dernièrement, en Allemagne, elle a fait un boom. C'est-à-dire, les gens, ils ont dit, elle est en train de faire la publicité à l'islam. Ils ont posé la question à un grand directeur d'une grande banque. Et qu'est-ce qu'il a dit? Sûrement, dans cette semaine, peut-être vous allez voir sur Internet. Il leur a dit, pourquoi on ne veut pas dire la vérité? Il leur a dit, il n'y a pas de solution maintenant au monde, c'est-à-dire les présidents qui se réunissent, qui font la réunion entre 24, entre 26, entre 28, entre 30, ils peuvent faire ce qu'ils veulent. La solution, il leur a dit, c'est qu'on applique l'islam dans les banques. Il a dit, la solution, elle est dans les banques. Tu peux faire ce que tu veux, l'humanité maintenant, elle est en face d'un mur en béton. Et le Coran et l'islam, il a dit sa dernière parole. Maintenant, les gens qui ne sont pas musulmans, ils sont en train de reconnaître que la solution est l'islam. Nous les musulmans, oui, on trouve des gens qui te disent, oui, on a reculé, on n'a pas avancé à cause de l'islam. La nation musulmane, la civilisation de la nation musulmane, quand ils tenaient à la porte d'Allah Subhanahu wa Ta'ala, quand ils appliquaient le Coran et la Sunna, quand ils suivaient la Sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam, ils ont construit un monument qui est cette civilisation qui est restée pendant 14 siècles et personne ne peut la nier. Et nous, on a fait marche arrière, c'est quand on a lâché le Coran et la Sunna. Et subhanallah, tous les gens, ils n'ont pas honte de dire je suis musulman. Sauf vous. Pourquoi? Moi, je vois tous les gens, donc, sauf tous les musulmans, qu'on a honte de parler la langue. Et pourtant, c'est la langue de science. La science, elle a commencé avec la langue arabe. Les découvertes, ils ont commencé avec la langue arabe. La première fusée qui est partie sur la Lune, celui qui a fait les calculs, c'est Al-Fatah Al-Baz. Et c'est quelqu'un qui connaît tout le Coran, c'est un Égyptien. Il est encore vivant. C'est Al-Fatah Al-Baz. Et aux États-Unis, on leur a donné l'entière liberté. Et il a d'ailleurs
sont partis, il les a appelés. Omar al-Khattab, il y aura ici ma condition. Omar al-Khattab, Abdelmak al-Siddiq, Haddad ibn Amir, cette partie, ça s'appelle Tartar, cette partie, ça s'appelle Zubayr ibn Awwal, cette partie. Et quand il l'a voulu demander, il a dit à Neil Armstrong, il lui a dit, voilà une cassette qu'il a fait dans la fusée. Il lui a dit, si tu veux revenir en bonne santé sans problème, appuie sur cette cassette. Et quand il est revenu, on lui a dit que c'était le Coran. Bismillah, donc, c'était des gens qui ont aimé leur religion. Même l'informatique. L'informatique, celui qui a contribué à la réalisation de l'Internet, etc., c'est quelqu'un qui s'appelle Sanghouni. Et jusqu'à maintenant, ses frères, ils ne savent pas où il est. Et même celui qui a fait la séparation entre un gaz et un liquide, il s'appelle Ben Salim, et c'était mon ami. Il a fait un doctorat, il a fait une très grande découverte, il a écrit un livre en anglais. Ce sont des musulmans. Et je vous dis, les gens, Wallah al-Azim, j'ai peur que les gens ils vont revenir à l'islam, ils vont nous combattre pour qu'on revienne de Bachelor. Et c'est Allah qui le dit. C'est Allah qui le dit dans le Coran, dans un verset coranique. Donc, nous, celui, le chemin, vous, quand vous avez un GPS dans la voiture, le GPS, c'est une voie, c'est rien du tout. Quand quelqu'un est dirigé par le ciel, par un satellite qui est au ciel, quand le GPS est tiré à droite, parce qu'on lui dit peut-être c'est à gauche, parce que monsieur le GPS, vous êtes trompé. Non, tu prends à droite. Quand le GPS te dit tout droit, parce qu'on lui dit peut-être marche à gauche, on lui suit comme des amis. Avec le Coran, c'est ça. C'est Allah qui nous dit, c'est le prophète, le chemin du bonheur dans ce monde, Wallah, il ne se trouve nulle part à part le Coran et la Sunna. Et le chemin du paradis, il se trouve dans le Coran et la Sunna. Mais on doit souffrir un peu. Donc, Maryam alayhi salam, Isa alayhi salam, leur a dit, le verset dans lequel on a dit, Ya ayyuha alladhina amanu, man yartabid minkum, ô vous les croyants, parle à nous, Ya ayyuha alladhina amanu, man yartabid minkum, celui qui délaisse, si vous délaissez votre religion, man yartabid minkum an dinihi, fa sawfa yati lahu biqawmin. Allah il va ramener d'autres gens qui vont embrasser l'islam et qui sont convertis à l'islam. Et yati biqawm yuhibbuna. Des gens qui l'aiment, Allah s'en a fait. Nous aussi on aime Allah, mais on aime le roi plus qu'Allah. Allah quand il dit yuhibbuna, c'est-à-dire qu'il aime Allah s'en a fait plus que tout. Oui, yuhibbuna, oui, yuhibbuna, adillatun. Quel est le signe de ces gens-là? Adillatun al-mu'mini. C'est-à-dire devant les croyants, ils sont humiliés. Celui qui rentre à la mosque, il te dit, moi je suis d'une grande piété. Il regarde les gens de travers, crois-moi. Par ce verset coranique, lui manque énormément. Le musulman, c'est celui, quand il regarde son frère, même s'il a fait une faute, il se dit, si lui il a une erreur, s'il a un défaut, on a des milliers de défauts. Et si on se regarde soi-même, on a des milliers de défauts. Donc, Isa alayhi salam, il a dit, il a parlé, Allah il a fait parler, قال إني عبد الله. Je ne suis pas le fils d'Allah. Je ne suis pas Allah. Je ne suis pas un parmi trois. Il n'y a Abdullah à la dernière kitab. Il a fait descendre sur moi le livre. C'est lui qui m'a fait un prophète. Je suis béni. Je ne suis pas un fils de Zina. Là où je suis. Imaginez, un enfant de quelques jours, ou bien 10 ans, il y en a qui ont dit Allah a été, etc. Suivant les versions. 2 ans, ou bien il avait 10 minutes, un enfant au berceau. Et d'ailleurs, s'il avait 2 ans, il ne serait pas au berceau. Donc la version la plus possible, ce qu'il venait de naître. Donc, à la dernière, et il y en a qui ont dit, peut-être que c'est la meilleure version, qui ont dit qu'une fois que c'est logique, ils sont terminés. Et Bagma,
دام الخطر عليه. آتاني وأوصاني بالصلاة. Il m'a recommandé, Oussani, ils ne m'ont pas conseillé. Ah, ça c'est le, la rhétorique du Coran. Hadi al-balagh al-Qur'aniyya. Al-balagh allati a'jazat al-Muhturi wa a'jazat al-Akhtar wa a'jazat al-Jalil wa a'jazat al-Khamsa wa a'jazat al-Mutalabbi. Oussani, il m'a recommandé. Oussani bis-salat, mais tu tuhin. Un enfant qui te dit, Allah il m'a recommandé la prière. Alors quelqu'un qui a raison. On ne fait pas nos prières des fois où on fasse la dignité. On attend que le match il termine pour qu'on prie. Alors qu'il y a un enfant, il n'a même pas encore commencé à manger, il ne peut même pas marcher sur lui, il ne peut pas se tenir sur ce qui est ses mains, il dit en ça, il est salat. Et on laisse la vie. Où est cette tête? Nous, des fois, c'est le monde légal. Le temps de demander à tous, on cherche à essayer. Est-ce que je peux la donner à mon fils? Est-ce que moi j'ai fait ceci? Est-ce que je... Et on commence à chercher les excuses. Alors que, quand on donne la zakat, il y a l'histoire qui dit qu'il y avait un savant qui a vu, c'était la sécheresse. Il voyait des nuages, il se dirigeait toujours dans un endroit, il pleuvait dans cet endroit. La deuxième fois, il a vu ce nuage qui est passé. Il les a suivis. Il a vu dans le même endroit. La troisième, il a dit, mais c'est pas possible. Il est parti, il a trouvé une personne. C'est-à-dire, tout le monde n'avait rien. Cette personne, tout était bien. Il manquait de rien. Il a dit, je veux que tu me donnes le sucre. Il n'y a uniquement chez toi qu'il vit. Et pas nulle part ailleurs. Il lui a dit vraiment ce que, c'est-à-dire quand il a la récolte, je la partage en trois parties. La première, c'est pour moi, pour me nourrir, et voilà. La deuxième, bien sûr, je la laisse pour travailler. Et la troisième, c'est pour les pauvres et les enfants. Allah, il a été généreux avec moi, il m'a recommandé d'être généreux avec les pauvres et les orphelins. Moi, je donne cette partie de la richesse que Allah m'a donnée. Il n'a jamais manqué de rien. Quand il sort la zakat avec un cœur ouvert, et tu la donnes là où Allah subhanahu wa ta'ala recommandé de la donner, Allah subhanahu wa ta'ala, il va bénir ton argent. Et bien sûr, il va te donner plus. Et c'est Allah qui le dit. Voilà une chakarte, la résidence. Quand vous remerciez, je vous donnerai plus. Et le remerciement, ce n'est pas uniquement de dire Alhamdulillah. Donc, il y a des états. Le remerciement, c'est de faire ce que l'on a dit. Donc, « Atani al-kitab wa ja'alani nabi wa ja'alani mubarak aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati wa dumtu hayya wa barran bi walidati » De prendre soin de ma mère. Si ce n'était pas un enfant du halal, il ne prendrait pas soin de sa mère. « Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbara shaqi » والسلام عليها كلا قصة شما والسلام عليها يوم أولدت كون je suis né je suis béni il appelle sur moi كون je suis j'étais né ويوم أموت et même quand je vais mourir ويوم أبعث donc là ils ont compris mais malgré ça il y en a qui bien sûr ils voient la lumière devant eux il y a qui savent. Tout le monde sait que le Coran, c'est la parole d'Allah. Mais il y a des gens qui ils ont le cœur dur, ils ne veulent pas voir la vérité en face, tout simplement parce qu'ils détestent, ils ont un cœur qui est noir de la terre. Isa alayhi salam, quand il est né, on dit que les statues qui étaient adorées par les gens se sont tous prosternés. Ils se sont inclinés. Alors, volonté d'Allah s'arrête, c'est un jour. Et les anges, ils n'ont pas, les diables, ils n'ont pas compris d'où vient ça. Ils ont cherché jusqu'à ce que Satan, il leur a dit, allez-y chercher dans tel endroit, il y a une essence. Ils sont partis à Beit Lahm, ils ont trouvé Maryam al-Salam avec son enfant, avec son Isa, sur ses pieds, une lumière qui jaillit de cet endroit, et les anges, qu'il y a. Après,
On a essayé, malgré ça, de tuer Issa alayhi salam. Sa mère, elle l'a pris et elle s'est sauvée au Égypte. Et elle a habité une maison qui était appartenue à quelqu'un qui s'appelait Al-Dahlan. Et ce Dahlan, c'était quelqu'un de généreux. Sa maison, elle était uniquement pour les pauvres, les malades et les nécessiteurs. Et là, ils ont vu des miracles de Issa alayhi salam. Par exemple, ne pas s'attarder trop longtemps, on a volé l'argent de Al-Dahlan. Et cet argent était réservé aux pauvres. Et Dahlan, il s'est beaucoup attristé quand il a retrouvé son argent. Et Issa, il a dit à sa mère, il était pourtant très jeune, il a dit à sa mère, est-ce que je lui dis qu'il a volé son argent? Il lui a dit oui. Il a dit un handicapé. C'était un handicapé. Depuis, il ne pouvait pas marcher. Mais il voyait. Il y avait un autre handicapé qui pouvait marcher, mais il était aveugle. Il a dit à l'aveugle, rends l'argent. Il dit, mais les gens lui ont dit, mais c'est un aveugle, il ne peut pas prendre l'argent. Et il a dit à l'handicapé, il a dit, rends l'argent. Ils lui ont dit, mais il n'a pas de prix. Il leur a dit, faites comme vous avez fait au Nil. L'aveugle, il porte l'handicapé. Il lui a dit, porte l'handicapé sur tes épaules. Et fais comme tu as fait. Là, ils ont compris que Issa alayhi salam, il avait un don qui dépasse l'esprit du jeune. Et là, il leur a dit que c'est le laveur qui a soulevé l'handicapé sur ses épaules et l'handicapé, il l'a guidé vers l'argent. Ils ont pris l'argent. Et quand il a eu 12 ans, il est revenu en Palestine et Allah subhanahu wa ta'ala lui a donné des dons. Et ces dons, ils sont inscrits dans le Coran. قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي على والدتك إذا أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد يا باغي اون جون دون لو باس تكلم الناس في المهد وتهنى كهنا سيتادي كونت يل فا غوندير اي كونت يل فا بريدي سون ايشابو وكهنا واذ علمتك الكتاب والحكمه والتوراه والانجيل ورسولا الى والإنجيل وإذ تخلق من الطين دير il construit avec la terre un oiseau et il souffle sur cet oiseau il devient un oiseau réel qui vole et il faut confier il devient un oiseau بإذن الله il تخلق من الطين كهيئة الطير فتنفخ فيها فتكون طائرا بإذن الله وتبرئ نجمها والأبرص بإذن الله c'est-à-dire il essuie sur l'aveugle, il devient voyant grâce à la spiritualité. Le lépreux, il suffisait qu'il essuie avec sa main, il guérissait grâce à la spiritualité. « Wa tuhyi wa tukhriju al-mawta bi-idhnillah » dans la sourate Al-Ma'idah. « Wa tukhriju al-mawta bi-idhnillah » donc, il ressuscitait les morts. D'ailleurs, là, il raconte une histoire que Issa alayhi salam, un jour, il est passé dans la rue, il a trouvé une femme qui pleurait sur le tombeau. Et il a dit à cette femme, pourquoi vous êtes en train de vous torturer? Il lui a dit, ma fille, elle est morte et j'ai juré de ne pas quitter cette tombe sauf si Allah est mort. Il lui a dit, si elle se relève et elle te parle, vous allez partir avec Dieu. Il lui a dit, d'accord. Allah, et ça, elle a fait une prière. Et puis, il a appelé cette femme par son nom. On dit que la tombe, elle est mal accrochée. Il l'a appelée deuxième fois. La tombe s'est ouverte la troisième fois. Elle s'est relevée alors qu'elle avait tous les cheveux de sa tête blanche. Et elle dit à sa mère, pourquoi ma mère, pourquoi tu m'as fait cette souffrance? Pourquoi que tu veux que je goûte à la douleur de la tombe une deuxième fois? Et puis, Issa lui a dit, pourquoi tu t'es pas relevé la première fois? Il lui a dit, la première fois, quand tu as appelé la soeur exorgée, il m'a rendu ma chère, ça dit comment elle a été son corps, et la deuxième fois, il a soufflé en moi de son âme, et la troisième fois, quand je me suis réveillé, j'ai cru que c'était le jour de la rétribution, et tellement j'ai eu peur que tous les cheveux de ma tête, ils ont blanchi. Donc il y a la demande à Issa alayhi salam de demander à Allah de ne pas la faire souffrir une deuxième fois pendant sa mort, et puis elle est revenue dans sa vie.
Et d'ailleurs, Allah subhanahu wa ta'ala, il a montré autre chose, par exemple, la table. Isa alayhi salam, il disait aux gens avec qui il jouait, il leur disait, je sais ce que vous avez mangé chez vous. Vous avez mangé tel repas, etc. Et je sais ce qu'il y a dans votre maison. Et on a énormément parlé de Isa alayhi salam. Isa alayhi salam, il a demandé la recommandation de la salle d'Azerogie aux chrétiens, aux hawaïdi, ceux qui l'ont suivi, de jeûner 30 jours. Avant le signal qui a dit. Et quand ils ont terminé le jeûne, ils ont demandé à Isa alayhi salam de demander à la salle d'Azerogie de faire descendre une table du ciel. Il dit Et ceux qui ont parlé à l'Ancien Azerogène les a transformés en pauvres.
Donc, et quand on a énormément parlé de Isa alayhi salam, il a eu énormément de publicité, tout le monde nous parlait de Isa alayhi salam, les ennemis, parce que Isa, il a parlé à l'unicité de la soirée. Tous les prophètes, ils sont venus avec une seule aqida, qui est la ilaha, elle est inchangeable. Depuis Adam alayhi salam, jusqu'à maintenant, jusqu'à la fin des temps, la parole qui sera inchangeable, c'est la ilaha. Il n'y a de divinité qu'à Pascal. Il y a la jurisprudence qui change. Plus l'humanité a évolué, plus la jurisprudence a changé. Et là, la jurisprudence qui est inchangeable, c'est celle du corps et de l'absence. Et donc, c'est pour ça qu'il y a des biais, il y a les esclaves, il y a des banques, la chaleur du prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est la dernière. Donc, on a dit qu'ils ont voulu tuer Isa. Et quand ils ont tout essayé pour séparer les gens et éloigner les gens de Isa, ils n'ont pas réussi, ils ont quand même incité les Romains à tuer Isa. Ils ont dit que le royaume de César va disparaître, ils ont décidé de tuer Isa alayhi salam. Isa alayhi salam, avec sa volonté. Donc, là, depuis qu'on a commencé à parler de Isa alayhi salam, même avant la naissance de Dieu, il n'y a plus la volonté de la salam. القصة اللي هي قصة عيسى عليه السلام وقبل عيسى عليه السلام هنا الله عز وجل يظهر للبشرية جمعاء القدرة والإرادة المطلقة لله عز وجل إرادته المطلقة لا يستطيع أحد إيقافها وقدرته مطلقة لا تحدد قدرة رب العالمين لا تحدد دونك الله سبحانه عز وجل إلى في الإسلام la ressemblance de Isa sur le Moucha. Et, bien sûr, ils l'ont crucifié. Et Isa alayhi salam, il a été élevé chez Allah sallallahu alayhi wa sallam. Le mec qui dit qu'il a été élevé spirituellement. Moi, je ne suis pas un saint. Mais bien sûr, quand ils sont dans un jardin, même si tu ne connais pas à l'agriculture, tu ne connais pas aux fleurs, quand tu as énormément de fleurs, tu as le choix. Celle-là, un peu plus, celle-là, etc., et tu choisis. Mais toutes les fleurs, elles sont belles. Donc, tous les habits de savon, ils sont bien. Hein? Mais j'ai le droit de choisir entre les savons. Quand je lis à 60 ou bien à 70 ou bien à 100 savons, j'ai le droit de choisir. Si 80 ils ont dit ceci, j'ai le droit de choisir celui de la majorité. Donc, moi, je suis pour. Il a été élevé par son physique. Parce que déjà, l'histoire de Maria et de Lisa, depuis le début, elle prouve la volonté dans la sphère, il a conscience dans la sphère. Lui, il a été élevé. Et d'ailleurs, dans le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il l'a vu quand il a fait l'ascension. Le premier ciel, il l'a vu Adam alayhi salam. C'est le prophète qui l'a vu. Dans le ciel, tu peux y et dans la sirah de l'Ibn Ishaq, il a vu Adam alayhi salam au premier ciel. Il a vu Isa alayhi salam et Jean-Baptiste, Yahya, au deuxième ciel. Il dit qu'il a vu Joseph et Yusuf alayhi salam au troisième ciel. Il a vu Idris alayhi salam au quatrième ciel. Il a vu Haran au cinquième ciel. Il a vu Moussa alayhi salam au sixième. Et il a vu Ibrahim au septième. Et c'est pour ça qu'il y a des savants qui disent que Isa alayhi salam, c'est un prophète, c'est un compagnon du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Pourquoi c'est il a l'honneur des dieux. Parce qu'il a rencontré le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et c'est quoi le compagnon? C'est quoi sahabi? Un sahabi, celui qui a rencontré le prophète sallallahu alayhi wa sallam, même si c'est une fois, il est musulman. Et il est mort musulman. Si quelqu'un a rencontré le prophète, mais il n'est pas musulman,
Puis, il s'est converti à l'islam. Et il n'a jamais rencontré le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Après, ce n'est pas un compagnon du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il est considéré comme un tabi'i. Et son hadith, quand il dit un hadith, c'est un hadith mawquf. C'est un hadith mawquf. On ne peut pas dire mawquf. Mawquf. Et c'est pour des millions, il y en a quelques muhaddithin qui disent que le hadith il peut être mawquf. Bon, on ne rentre pas dans ça, mais Isa alayhi salam, il a rencontré le prophète sallallahu alayhi wa sallam et il a demandé à Isa alayhi salam. Quand il a vu l'importance de la Ummah de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et des jours de la mention de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, il a voulu être l'un des parmi les musulmans de la mention de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Et Allah sallallahu alayhi wa sallam lui a accordé son. Là, on fait vite parce que. Il reste 3 minutes, c'est bien dommage. Mais donc, l'essentiel. Allah l'a élevé. Et puis, il va descendre. Isa alayhi salam, il va descendre à la fin des temps, quand il y aura le Messie Khadjal, et il descendra devant Al-Manar Shakir. Et quand on dit Al-Manar Shakir, ce n'est pas Al-Manar, comme ils le disent, devant la mosquée des Omeyyades, Masjid Al-Nawawi fi Sulayman. Non. C'est le Manar qui est à l'est de Damas. Et moi, j'ai demandé à un grand savant syrien, je lui ai dit qu'il y a un savant qui dit qu'il est parti devant la mosquée des Omeyyades et il n'a pas trouvé le Manar. Il m'a dit parce qu'il n'est pas de Syrie, je crois que c'est un savant d'Arabie Saoudite, il a dit qu'il n'a pas compris le hadith du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il m'a dit allez à l'est de Damas, il m'a dit si tu viens, à Damas, je te prendrai de ta main et je te montrerai où Isa alayhi salam il va descendre. Isa alayhi salam, il descend dans un moment qui est très difficile pour les musulmans. Très très difficile. Mais il a été soulevé à l'âge de 33 ans. Et il va descendre. Alors que Al-Masih Dijjal, il avait taché la terre de sa vie et après, il lui avait une grande histoire que je voulais faire raconter, mais on avait le temps à midi. Une histoire qui va arriver devant As-Sabra, devant Midin, un endroit où il y a, qui s'appelle As-Sabra, il existe jusqu'à maintenant, où aucune herbe ne pousse. Et il y aura une histoire qui est très longue. Après là, il va se diriger vers Damas pour combattre les musulmans. Et là, les musulmans, avec Al-Mahdi al-Muntada, ils étaient là en train de se préparer pour sa leçon. Pour voir que cette aqida, elle sera forte jusqu'à la fin des temps. Là, les musulmans qui se préparent pour ça, la prière du sort, il Messie Dijjal. Il vient pour les attaquer. Et quand le moment de la prière, il arrive, les musulmans ils disent, on n'a pas à attendre, on fait la prière. Parce que la prière, on ne peut pas attendre. Même pendant la guerre, et un jour peut-être, on parlera de la prière de Al-Khawf, qui est décrit dans le Coran de la Sunna. Même, des fois, tu combats, tu fais la prière. La prière, on attend. Tu es sur le lit d'hôpital, tu fais la prière, même avec les yeux. Donc, ils ont voulu faire entamer la prière de sorte, et là, ils vont voir quelque chose d'extraordinaire. Isa alayhi salam, qui descend du ciel, entre. Deux ailes de deux anges, entre les ailes de deux anges, et qu'il le voit descendre. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il décrit Isa alayhi salam, je voulais finir avec ça, c'est bien dommage, on le finira un jour. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il décrit Isa alayhi salam, une description. Si moi j'essaie de décrire quelqu'un qui est devant moi, moi je ne peux pas le décrire avec cette description. Il le décrit, il dit qu'il était libre. C'est quoi libre? C'est-à-dire ni grand, ni petit. Il était moyen. Il était de couleur rougeâtre entre le rouge et entre la couleur jaune. Et les savants disaient qu'il ressemblait à la couleur du blé. Et quand il descend, il y a une sueur qui descend. C'est-à-dire qu'il était rouge, le prophète nous dit, comme s'il sortait
d'Abba. C'est-à-dire, Isa alayhi salam, d'ailleurs, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il nous dit quelque chose d'extraordinaire. Il nous dit Fa'ida ra'aytumuhu fa'arifou. Quand vous le voyez, vous allez le reconnaître. On n'a pas vu. Mais quand on le voit, les musulmans, ils vont le reconnaître. Par la description du prophète sallallahu alayhi wa sallam, ça veut dire que la suite du prophète sallallahu alayhi wa sallam, elle restera jusqu'à la fin. Une sueur qui descend de son visage, même s'il fait froid. Et mais on dit, comment ça se fait qu'elle descend, il y a cette sueur qui descend du front d'un prophète. Le prophète, il nous dit, comme si c'était des perles qui descendent. Et une odeur se dégage de cette sueur qui est extraordinaire. Et Isa alayhi salam, il va descendre, il va, l'imam des musulmans, il dit à Isa alayhi salam, passe pour présider la prière. Et Isa alayhi salam lui dit, Hadi l'umma imamuhum min bayni. Cette nation, son leur imam, il est parmi eux. Et Isa alayhi salam, il fait la prière derrière l'imam des musulmans. Il ne descend pas comme prophète. Il descend comme quelqu'un de la nation. Le Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, il va suivre la charia du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il va attaquer toutes les nations et seul, il restera toute un millénaire. Sauf l'islam qui restera. Il va casser l'écran pour dire que je ne suis pas le fils de Dieu. Et d'ailleurs, quand il descendra, tout le monde saura que Allah est unique et que ce qui est dans le Coran, c'est la vérité. Il va tuer le pauvre. Pourquoi les savants ont dit qu'il va tuer le pauvre? Parce que dans le christianisme ou dans le judaïsme, le pauvre il est interdit. Le pauvre, parce qu'il dit ça, il a interdit le pauvre, il ne l'a pas permis. Donc en le tuant, ça veut dire que vous avez menti derrière moi et le pauvre il était interdit. Donc, et il restera pas longtemps sur terre, il n'y aura pas d'impôt. Là, quand j'ai lu qu'il n'y aura pas d'impôt, j'ai dit ça, ça va plaire à tout le monde. Parce que tous les gens, ils auront marre de l'impôt. Tellement il y aura des richesses, il n'y aura pas besoin d'argent. Et après, Isa alayhi salam, il va rejoindre par l'Islam alayhi salam. Et les musulmans, ils vont faire la prière sur Isa alayhi salam, la prière mortuaire. Donc, on termine avec ça pour dire. Que Allah. Pour dire, pour finir, pour dire que Isa alayhi salam. Hein? Non, le téléphone, il va sortir de moi. Donc, j'ai dit, on termine avec ça. Que Allah subhanahu wa ta'ala, s'il a créé Isa alayhi salam d'une mère et son père, c'est pour dire, comme Allah subhanahu wa ta'ala, comme les cieux, ils ont assisté à cette puissance illimitée d'Allah subhanahu wa ta'ala, ils ont vu un humain créer ni père, ni d'un père, ni d'un mère. Allah subhanahu wa ta'ala a voulu montrer sa puissance sur terre, parce qu'on peut voir le ciel, mais on le voit toujours, on l'oublie. On se voit soi-même. Nous, on est une preuve de l'homme, mais on oublie. Allah subhanahu wa ta'ala, il a voulu montrer cette preuve et ce signe de sa puissance. Au jour de la terre, il a créé Adam, Isa alayhi salam, d'une mère et d'une père. Isa n'est pas le fils d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah n'a pas besoin d'enfants. Nous, on a besoin d'enfants pour que la vie continue sur terre. Mais Allah subhanahu wa ta'ala, c'est le premier. Et le dernier, Allah subhanahu wa ta'ala, il n'a pas de début et il n'a pas de fin. Donc, il n'a pas besoin d'enfant. Et donc, Allah azza wa jalla, même Isa, il a appelé à lui aussi, Allah subhanahu wa ta'ala, il est unique, il n'a pas d'enfant, il n'a pas de femme, il suffit qu'il dit soit et sera, subhanahu wa ta'ala, wa bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.